Nia dwi a croeso i'n nghegin ni. Heddiw, dwi'n mynd i wneud Myffins Sawrus. Dwi'n mynd i wneud Myffins Blodfresych a Chaws, Cauliflower Cheese. Dwi'n gwybod bod e'n swnio'n od, ond dwi'n addo ma' nhw'n flasus. Dyma'r cynhwysion fydd angen arnoch chi. Dwi'n mynd i ddefnyddio blodfresych, cauliflower, briwsion bara, breadcrumbs, caws, cheddar cheese, parsley wrth gwrs, wy, egg, ac yna wneud coch, red onion. Yn gyntaf, dwi'n mynd i dorri'r wneud coch. Dwi'n mynd i rhoi'r wneud yn y bowlen. Nesaf, torri'r blodfresych. Dwi wedi berwi'r blodfresych am 10 munud yn barod. Rhoi'r blodfresych yn y bowlen. Torri'r persli. Rhoi'r persli yn y bowlen. Ychwanegu'r briwsion bara. Ychwanegu'r caws. Dwi'n mynd i gadw tipyn bach o'r caws tan wedyn. Ac yn olaf, wy wedi ei guro. A nawr, cymysgu'r cyfan. Nesa, dwi'n mynd i rhoi'r gymysgedd yn yr hambwrdd pobi. Rhoi gweddill y caws ar ben y muffins. A mewn i'r ffwrn am 20 munud. A dyna ni, Myffins Sawrus Blodfresych a Chaws. Maen nhw'n ffein, fi'n addo.